Anuttin thurpo. J.I. Kathar long live! Long live! Long live! J.I. Kathar long live! Long live! Long live! Long live! Oh, choklo. Lapen nanglitum along AGS Songpiso kehai, support pilo. Lapen nanglitum along Amor Ronghang, Amor Ronghang alangliphan ta. Sami alanglitum bati bisi thur pen nar chinglo chepachini support pilo. Nang ansi pachini pon ithai chotpo. Mo jongsi dolang pulote neli ahin pen Assistant General Secretary, 19 Dhansiri Constituency Committee. Tame kachesong akada pajoli ko, sado. Sri tame nelining aklong pen pini nanglitum kadokave aphan ta choro-iklo. Dhansiri pen ta ilitum pen nang avote ilitum la non MP kilik sar aphan. Phere la kadokave chibikoksi ilitum anglong nangkeheklo. Ilitum a-Karbi Anglong East West Dima Hasao. Ilitum aphan voreng oversight ta non ke di, non hetlang neli karjulong. Patumi neliphan la cooperative society along inut a-madam phone nang-call lo. O, oi jirpi, netum aphan anke ladak council pen nangtoi-etlo. Ladak pen netum aphan voreng oversight ha char nangtoi-etlo. Netum ke koson ma, nenipi, nehupo, kadokave atum ta keso atum ta do. Nesopi ta biheklang, nesomar ta biheklang. Bonsitame netum dam nangpo. Council kethang ajakong avepinlo pusi voreng oversight keklem atum, atumi hetlang neliphan phone pen nangkechethan. Anke di chingki APHLC alongsi kadokave atum sitame non adihu abangke voreng oversight keklem atum an sitame inut nata BJP aphan jokjelo pusi nangchethandun dakdaklo. Lasi Congress pen ta vang-etnon, BJP pen ta vang-etnon, ASDC pen ta vang-etnon, CPIML pen ta vang-etnon. Khei do-an longri longpat, nangli neli ilitum hem pen nangchonlo pulote, anke jo lahai osomar atum di, lahai atum mo kethe kedinglo tangte, lahai osomar atumsi officer nangmanpo, lahai osomar atum ilitum ke iso jok-etpo ke, halaso ke sarpi sarburapo ke, ansa ining kangsamsi plengsetpo ke. Kalang ma kali? Lahenlo, rat kachesong jongsi ingtanglo pulo tangte, ilitum asar ke haivekpo, lapen Arnam ahirjume thepiksi ilitum along nonke arni arni atumi ta di, atumi ta ko-an suri lone kachetong. Di, alak ta apar ta kebathulo mene atumi kachetong. Nanglitum pen an sitame nangchetongdun an aphan ta akiro pilo. Lasi ilitum ke kachini ke jakong. Kopilo? Nangthakthak. Kachini ke? Ase kethe pen. Kachini ke? Jakong dotanglo ilitum. Anuttin ta. To ri kethe ri chardep sinang Arnam aphan ning chingduk sinang. Lahenlo. Kachini ke jakong pu ilitum aphan. Akehai sar, J.I. Kathar sar, ilitum aphan ikethan pon. Neliphan nangkethan than hedi, to, nangli arloso atum aphan phone call iknon, lapen meeting mei nangpidun iknon, lapu nangthanpo, nangmum ponbompo, neli ta phone checallpo, nangkedun atum nangdunlo, nangdundedet atum anke nangdun inglen bomlo, seta pini arni ke, Arnam ahirjume plengsetsi, rat ahirjume plengsetsi, ilitum asar J.I. Kathar sar, alangli akanghon, ilitum aphan dothi pen ajok, alangli kedo, kedo joijedet, kesang joijedet asonthot, ilitum ta dojoi thekthedetlo di. To, sar aphan ari kethe, chardep pithak, ase kethe pen. Ning chingduklo, sar, nangli, nelitum, so, atum kethek kacharli ko-an ma mo hala mo saplang exam alongsi dak si angthek nang. Lasi ilitum ta ningkan akangthim kangthim, lam keme, lun keme, kachethan, kachimum, kachepere. Mo election arni le dak le jokdun pulote exam le ke-fail lo. Oh, porikha ke-fail lo. Satlang ke-un-elo lake. Lasi pini ta lake, hala osomar atum ta lo chelanglo pulo tangte la revise pu do ho. Non abang ke kirui thu ason le jo. Ningkan akangthim ilitum kachethan kachimun kachepere alam pini ke kirui thu ason lo. Pini rui phrui lo pulo tangte mo kejok arni ta phut phet aje aphansi pini ke kachethan kachimun thulo. Lasi ilitum ningkan arjon kachethan alam pini asapso itum rui phrui na, anparke mo kejok arni ta lam kikethenei ke lake longle alam kihelo. Lapu arecho pen halapu arecho atum ta ahoi doriat lo. Laso ahoi abang asap ni lapu pupet chet. Ai chet pulo tangte dak ke ron mai kachethur lo anparke. Chir nokpak kirung lo, lusai kapang, ha. Karbi Anglong ahoi tok, judam kok an. Ladak kilometer 4 ajak dolang. Laso dak ke Karbi arong pu ke la Dikreng pu la erong vetlo. Bangsi do thiplo. Ante mo hem neli pulo longle phelang helo bang pirthe atum ron kachedam dam ron kethurthur pu. Ante lapu-an alongle ningkan 30 40 bang cherai det pi pusi dokli. Ilitum abang ke ining chi thekthedet, ining pung thekthedet. Itum ining chi komantulo, ining kithi ke la rong isi, lapu Terang hem pen, lapu Teron hem abiri abang la elam abang asap abang kangkai pet chelo te lalo chedanpo, lalo chephongpo. Oh. Oi ko, nang ne sopo ron lang ko, ko ye di, ya, lapu hele itu he. Hei, nang ta ingti po ko, ne ta ingti, ko, nang bahaduri ri, ye, lason de choma puji. Lasi ingti ma, Kathar ma, lasi chelang ma, Timung ma, Terang ma si chepuro. Ko, Terang ante ke ho ko, itum hem isi lo. Ye, puson si itum hem chepuji. Lahenlo. Anke lahei si itum kachedan pulo tangte bang akhei a-against si itum adet avepin ke monit ta reng thekthedetji apot jo. Amonit adon, kaprek kaprek adon atum seta reng thekthedetji un-edetji apot, lasi adet nangkok. Adet ke nangkok pulo tangte, alongri ke nangkok pulo tangte, chedande te cheplangple lake. Adet alongri cherai ri te cheplangple lake. Alongri kedoji pulote amonit ta do nang la. Lasi amonit kecherai, adet kecherai pulo tangte ron ta chedan nangji. Aphrang ahut itum ke ron, monit atum ke chedanlo, ilitum ke chedan undelo. Jok pen chedan undelo. Amat kachedande pen apot arokom, ilitum alam ta hedi, alamthe ta he. Bang akhei pen pulote, তেওঁলোকৰ বিৰোধী pusi puji bodi. তেওঁলোকৰ বিৰোধী আমি ৰণ কৰিম বুলি pusi puji bodi. আমি কি বুলি ক'ব? আমি যুঁজিম বুলি si halatum puji ke di. তেওঁলোকৰ বিৰোধী pusi puji bodi. তেওঁলোকৰ Tribal mate inglong aso nelitum Karbi aphan raikom pithedet. Amat ilitum Karbi Anglong East West Dima Hasao arat chung pikhayang. Lasi non ilitum MP candidate Sir J I Kathar nangphan tekang alam abang ilitum ning chibi nangkok. Lapen ke asateng si ilitum asapso chepadura ilitum MP sir candidate aphan pahai aphan ilitum, Sir J I Kathar aphan pahai aphan ilitum bor-i nangkok. Lasi neli ahin pen choningrilo. Lapen ke pini aso meeting along ke arrange organizer lapen dak kethe keding atum aphan rong asar pen dinglo. Neli choro parpiklo. Lapen ke non laso candidate ilitum ave ke ration card ave. Atum tin ta ration card ave, ta Bengali Bihari atum ke import. Non do, do-et atum tin ta. Jo lahai si ilitum langdam nangkok. Lapen ke non BJP atum, jitu Team Karbi Anglong, latum kachobai lok. Tovar nangpana pipo pupo la election aphrang. Nangtum aphan Sakuri nangpipo. Lasonsi rat aphan chongthum. Long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Tribal region long live! Long live! Long live! Tribal region long live! Long live! Long live! Karbi Anglong lapen Dima Hasao long live! Long live! Long live! J I Kathar pahai nangma? J I Kathar pahai nangma? Hemprek alongsi APHLC meeting, APHLC election campaign a meeting nangdolo. Dak monit ta kachetong do-olo nonke, bang 200 thu ke kom kelor kom, 200 ke dopo, doveklo lapen kadokave ta dak chekroipetlo. Non abatai abangke APHLC aphansi pehaivek nangpo. Pupe te itum alongri lapen akhei ke kevirlo. Laso alamlo. Khei longri ke, kedo nangji, kerai nangji aputhaksi pining ke election chedanvekpo. Sir, la BJP atum non ingtang thenglang mati dei. Latum tangka jakonglo do, latum aphan paremji aphan nanglitum ko-an kesung lapen ko-an kejoi dei, sir? Netum kesung abangke inglong akhei atum hala democracy pu alam chinine amat BJP ke netum aparty bomlo apot pu halatum mathadam thekthedet. BJP ke abinong ke keche atum aparty cheplang-etlo. Keche atum ke la BJP aphansi risim ason ke-otlo halatum kachepehaiji aphan. Halaso abang itum inglong arat atum kachinider klui bomlang. La amatsi ajahak atum hadak dodun bomlang. Lahelo netum kamatha kesung ke. Poisa tangka abang dolo, lata alanglitum ron lepo. Lata itum aphan kapamanghuji, ajahak atum pamanghuji mene. Lasi lahelo netum kamatha kesung ke. Ilitum chini nangjilang, lapen poisa det le kethe kali, khei si kethe pu alam abang kadokave ta kachinipet nangji dol, kachinipet nangji, lapen kachini atum ta do-olo, lapusi netum ning ta kethe ke do ke doveklo. Je netum jong hele BJP atum la tangka aputhak lapen kapamanghu akam klem seta alanglitum non abatai ke BJP atum ke Congress atum ta hai un-elo pu abang ke klangdaklo. Sir, kedamtang phli ke batai tin semi la BJP atum sulu sadak atum pachau berek tik aso aputhak nangli rat aphan pilo. Kopi ha? Sulu sadak, suluk sodak atomon apevang akam he. Labang e BJP chot kali, Congress ta lake klem. Lake keche atum a policy labang ke. Assam government a agent atum amat ta lasi keklem klem. Lasi tribe atum angbong apai chok apai theng akam. Laso akam lapen ilitum Karbi atum angbong apai chok apai theng akam. Aphrang ASDC pen CPIML atum mata alanglitum vilo. Non ilitum angbong ta bor-iji mene seta lake netum ke kroikre, APHLC atum ke suluk sodak akam ke asap ta klemkle. Sir, pamet BJP atum press meet dolo. Laso aputhak lamthe singkar judo. Mane la re-election keklem aphan hedi. A polling tin lamare tangka kidung do. So tangka konat si dam lam, latum karju do. Laso aputhak nangli pu ide. Poisa kerung kelong anta netum longle, long-o-e. Jerso lake long anta nelitum advocate aphansi pilaplo. Non advocate aphan kepinai lang ta ako dolang. Sonsi klem ning laso aputhak lamthe si aputhak na sir. Karbi Anglong along election kachedan aphan ke ethebet aphuthak si itum chedan chot titi mati. Hemprek aphuthak si itum jasemet ke election chedan titi. Lasi Karbi Anglong along la jasemet election kopi aphuthak si chedan nangji ma dak bang non itum kachelar ke dopek nangpo lake. Si hemprek aphuthak ethebet pen abang itum dordelo. Non ke thini nangkokpo. Ethe abang ke lake hemprek lo, lapen ethe abang ke lake non pini Karbi Anglong aso atum aphan koloso party atum si keraiji ma. Laso aphuthak abang ke itum pacherap dunvek nangpo. La hemprek aphuthak ethebet ningje chot abang chokchelo. Lasi hemprek aphuthak ta non BJP Congress langdamlo pulotangte alanglitum ta isi kapathu do, Karbi arat aphan kapathu hedi. La jakong along dotik ahut ke latum hemprek aphuthak ningje. Mo jakong along avelo pulotangte la-ansi hemprek aphuthak ningje. Lasi BJP pen Congress asong atum jasemet kepathu abang lahelo, hemprek ke isi arisim ason si pinchongdetlo. Hala jakong along kopuson si kangni dam longlokji ma, laphan si isi arisim ason si pinchongdetlo. Lasi non ove kimi atum jasemet kematha nangji abang ke pini Karbi Anglong along Karbi arat lapen Inglong aso arat aphan komat a-party lapen komat a-candidate abangsi ne archakji pu ningje hai ma. Halabangsi lang nangkok. Lasi mei along chethanlo, Karbi Anglong arlo ke kangvai joipiklo. Jongsi keche kebe atum, pini parok atum aphan jongsi itum pahai nang, latum nasi kachepatum hala dak pa-ongdun nang pulotangte do-olang asong ke, kekroi thai ke. BJP do, Congress do, Aam Aadmi Party do-olang. Seta pini Karbi arat atum, inglong aso arat atum kachingrum athai kachingrumdun nangji pulotangte lake longvetlo APHLC an vetlo. Lapen a-candidate ta Kathar sir an vetlo, J I Kathar sir an vetlo. Lapen non election aphrang aphrang ta Amarsing Tisso kehai Karbi Anglong arat aning kithi aning kipung kachesong aning angphin pen karjap ahut ta chobai tekang hai. Laso arni ata chobai tekang hai lang pulotangte mo jakong along ingdam jara pike lake chobai vek pulo ke. Sarthe Phangcho along le long, Therepo chiklo, March chiklo throksi arni alangli Katharle asai eviction klemji pu chechak vek ke mati. Pini ta social media along a video ta jok ta theklong jo, alam arjana jok ta theklong-etlo lake. Akereng kereng si nangchobai mati. Pi pulo klem ke kente. Jongsi klem un-e pulotangte rat aphan alanglitum la chechak chechak nangji kente. Lasi lapu-an kachobai amonit aphansi ilitum ove kimi atum la theklor ta Amarsing Tisso kehai aphansi vote pilang pulotangte lake emethang si kevangji lang arni ke kachepisunglo. Lasi pini Karbi Anglong arat do-an aphan achiningrilo. A-party ta pini Karbi arat pen inglong arat aphan kacheraikomji pu kaningje hai ke APHLC an vetlo lapen a-candidate langdam thailo pulotangte pini Karbi arat pen inglong arat aphan cheraikomji pu kaningje dak hai ke lake Sar J I Kathar an vetlo. Lasi non kevangji la Mojang Mipo chiklo 26 arni, 26 April arni, vote kejok arni kadokave ta pini arnisi la 26 arni. La pini arnisi atum ke ne det apharman, ne khei apharman, ne longri apharman pu mathara kadokave ta hem pen bara mo vote kejok athai lang pangching peme pen Sar J I Kathar amen lapen APHLC amen theklong peme pen le vote pira pehai iknon pusi pini kadokave aphan chiningri tung. Acha, acha, isi lama dulu. Oke. Lake ilitum aphan nangchobaidet sita ilitum ke ning oi-epo atenglo. Karbi arat aphan, inglong aso arat aphan, Karbi Anglong arat aphan chobaidet sita ilitum ke ning oi-e. Lasi mo kevangji lang arni sita nangchobai chutha pu kekroi atenglo lake. Lasi lake akesung dovekpo. Non jo dak Karbi Anglong angdeng along, council angdeng along ningke pini Karbi arat aphan longle apatta kipipe si a-file si dak chibuiruilo. Chehangjolo rat atum. Si council angdeng ning si keklem pachetang thek pameme pulotangte ha Delhi an itum kopulo chetoidunpo kente. Lapu-an akangduk a-candidate pini methang akhei aphan longle apatta epak chupilok akhei aphan si itum ha Delhi chetoidunpo ke lake. Emethang si chipisung lake. Lasi mo na pulo election pulotangte nanglitum komat abang pusi keklem thek muchotji ma, komat abang pusi thek muchot ma, hala aphan si ingvai nangpo kente election pulotangte. Lasi la banghini arje itum pangbar nangpo, Amarsing Tisso kehai pen Sar J I Kathar. La pangbarlo pulotangte neliphan nang-arju pulotangte neli ke Sar J I Kathar aphan si vote pipo. Lason athaksi pini Karbi Anglong rat det do-an sitame itum neli ke kachiningri kangtung abangke ASDC aphan kekroibom arat atum anta, BJP aphan kekroibom arat atum anta, Congress aphan kekroibom arat atum an sitame pini a-candidate aphan ta lang pen Sar J I Kathar aphan vote kipiji aphan si neli ahin pen abangke chiningrilo Karbi Anglong rat kedo-an aphan sita. Dak MP election aputhak non kevangji 2024. Lasonsi itum chepahai thekji ma. Laso aputhak nelitum chingvai chingsai-etlo. Lapen nelitum itum kachingvai ateng pen asapso kepaduk nangpo rat atum. Lasi neli chiningri rat aphan. Lasi haivekpo, nelitum 100% will be successful. Lapen ke ilitum non along theklong BJP atum pulo jati mati bheti pu laso slogan hedi. Slogan ke mesen seta opposite akam si klemrong. Non langoi, PGR, PGR along le ta eviction thik. Ha Bihari atum si nontum ta dobom. La Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang aphan ta so Muna Chauhan ke ketherlo. Nonpu ta arrest thekthe Langding. Ko-an kangton kangthi, CEM aphan kangthok, lason ta media along kaipa theklongver. Seta nonpu ta thang step en thekthe. Lasi complete failure. lapu yo. La Team Karbi Anglong atum abang. Lapen ke long-e kesom theklong-olo along along. Seta neli langdam-elo lake, isi political drama labang. Pi apotlo ma Kaji Ronghangpi akumlin inut ela long-e somdamlo ha Kohora hedi. Ta ningkan kethom phli par-etlo, laso akumlin kepameji akam nangpu atum ta klemkle. Lasi ning dukpik lahai atum pachobai chokai lason vote bank chebonaiji aphan latum long-e somtap somkru re. Lasi rat atum chini nangpo, non dun abang ke BJP atum ke inglong aso mane Karbi aphan raikom pithekthe, lake theklonglo 100%. Non Bihari Bengali aphansi raikom pilok, BJP mane Team Karbi Anglong atum ke. Lasi lason BJP party aphan ke Karbi Anglong abang ke bye bye pinangpo. Kardom. Acha, kya isi alam abang. Ahokpetlo, labang ke so-arlo atum sitame, kehai sir, J I Kathar sir MP kehaiji aphan, so-arlo atum sitame le Karbi Anglong East West Dima Hasao la akhai tin atum, Karbi pen chinglok inglong akhai do-an ke, Kuki punon, Dimasa punon, Boro punon, inglong akhai do-an ke, la so-arlo atum sitame, adon tin pen sitame, la inut sitame nangchondun pensi, la alanglitum arong tin amethang methang a-PS atum an sitame awareness kedam mate vote kejokvetji aphansi, la so-arlo atum sitame nelitum ta chethan-ik bomlo, lapen so-arlo atum sitame a-PS tin mate arong tin sitame rong asar hem chepangrumsi cheroktok amei chethan-ik nangpo pusi nelitum chethan pon bomlo. Lapen ke MP kehailo tangte emethang alongri alongpat lake tribal areas pusi kipulo. Labangso Karbi Anglong East West Dima Hasao ke paragraph 1 to 20 along ha British adin ahut ilitum aphan 20 paragraph ke lake tribal areas, inglong aso akhai atum an. Lasi sopinso kachesong kangtangkring along akehai sir J I Kathar sir aphan ansose ardi kepidunji aphansi so-arlo atum an sitame don hem pen nangbar-olo lapen kejok pemetji aphansi nelitum cheroktok amei dopon bomlo.